Ҫул-йӗр юсавӗ, ҫураки тата тавралӑха тирпейлесси. Ҫак юхӑмсенчи лару-тӑрӑва республика Пуҫлӑхӗ Правительство ҫуртӗнче видеоҫыхӑну мелӗпе районсемпе хуласен ертӳлӗхӗпе сӳтсе яврӗ. Республикӑри аграрисем ҫуракинче 560 гектар акса лартса хӑварасшӑн. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхсем минераллӑ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. 2000 ытла техника уя тухмалла. Кӑҫал 24 гектар усӑ курман ҫӗр лаптӑкне ҫаврӑнӑша кӗртме палӑртнӑ. Ҫав шутра ҫӗрулми лартмалли лаптӑка ӳстересшӗн. Республика Пуҫлӑхӗ муниципалитет ертӳҫисем умӗнче аграрисене пур кирлӗ ҫӑмӑллӑха туса пама тӗллев лартрӗ. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту – ҫул-йӗре юсасси. Кӑҫал Чӑваш Енри районсенче 53,5 километр, хула таврашӗнче 14 километр ытла ҫул сармалла. Ку ӗҫе пурнӑҫлама федераци тата республика хыснисенчен 4 миллиард тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫурри Шупашкар хулине каять. Шупашкар районӗнчи ҫулсене хӑрушлӑхсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем федераци программипе 652 миллион тенкӗлӗх ҫӗнетӗҫ. Унсӑр пуҫне Пӑрачкав тата Патӑрьел районӗсем ял тӑрӑхне аталантармалли федераци программине кӗнӗ. Муниципалитетсем ҫулсене такӑрлатма икҫӗршер миллион ытла тивӗҫнӗ. Мускав кӗперне тума кӑҫал 400 миллиона яхӑн каять. Республика ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, кашни объектпа пур ӗҫе те тума хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юсав ӗҫне еплерех пурнӑҫланине куҫран вӗҫертмелле мар терӗ. Район администрацийӗсен ертӳҫисене автоҫулсем тавра, ял-хула урамӗсенче выртакан ӑпӑр-тапӑра тасатас ӗҫе йӗркелеме хушрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.